Tena nji kuko pifo mfimane kwa amendi kwa lero kupwikina na ko ketukula leteti hamano kujanga moka mboko oshidano she ngombo shidoko nyilile wanga ya nyilinganye ndine kile tukula oitukulwa ya chako mpwikini ngo weli udano ketukula leti hamano nyilile wanga kwa kala ashike manga afate teli dingono kifo shunda ye teli ningi fafa okadila ka ineka mona ile heka wete ashike utekata elenga omomungulo esharo kumona ashike omitoiwa opadura kupule manga mwedile ka apwila motadila nyenena kwenda oprava kepo diboyo munyumbo shashi okwete kucho imukwete hano manga nga otelipula sho shikutisho pauta wanyilinganye omutuve opo shivambilo sha mwadonga ependa loko haimbada ko mfitu waninga pwekango konima yashimwa futuko mumbwela odibo mudimo oyelefa nokuli omunyumbo kwali hakupulo inima hano mwedilege shakatala okuli nalemo katiko odibo mutime na shaka henuka odibo osheshinale lipedu ashike odibo oyemupuvula ngao oyipuvula monguo inaimwe hameka nande eshinyilile wanga mona kutya okadila okweka kuma okwajako tarotoka ekeli hakane okadilaka apaka wila esheke uya apa kwali tatinge nopo kawila okwakundwa ashike komalwenya komenya nyetu dili toka toto namwe na apa ningina lwapa kawila kapunasha omwiji uche pamwe nande okahondama sho shitivali okadila kadengwa no dibo itakadulu okuhupwa nande hano mwedile kesheli tola pedu apa okwaningina ashike medu hano aningina ashike afahwengao hapange medu ndele na apa apitila inafia pot ondabo medu omongulupela oyenda mwashike omupoulilo yafinda ke umbola mem hanganda dipo wake pwiti oshili ondefa ngaeli pindi moniki shikwa okwali ndina kuya pwandi ningewelelo opongeno achoka diloke na shike uya kuhunganeka eshinga mtu okwali ngaone ewete mone na oshivelelwa shae ewete oshivelelwa shili etano kuli komutemo ilela laka nolayo kwali la shikopo adengenge oshili sho shitwa noho namwi yaliwa ne hano hangano kuli ndate wombuda ilo yateka ngaone mangaeli ngaone wali oshili otaipule fimbo lifike peni mbela opo ndiveluke osho mwedile kenda telipopile ngao mangeli medu afinda ke umbo ndele na shaka mbaduka okuli nale monjuo yae manga tambaduka monjuo yae yenyilile wanga nyine tu natango eli amano mate kokadila hano okwali akumwa unene mukumono kadila kakahupa yenye na dalelwe ashekuno mutu wakadila okadila aka okaningina peni popuhena omwiji uche pamwe okeli mpetapu shitivali kapeno kadila takahupu nde kadenga mkwetu no dibu esho otashiti kucha owo kwali omulodi ndele onde mupwakela ngao shili ndele mutu na apaeli osho okuna kukala teli tumbu nale inalombwelwa kuva kwa kucha ame amilielie opya kajoshesha shike inandi mudidilikativa ashipea ne pamwe kwa mona vali odibo yangei ndele ngengo kweimona eshi handifudula nina ngao tashiti kucha kwa mona shihapu ashike nyina konasha na aluke vali elimbwangeleko omunye umbosho elipopila ngao ndele tatola po dibo yae no lwenya limwe lokadilaka ndele teliovo metudilako nokonima okwelitula monjato vacho teke litala nawa esho dala aja oku oyafikila shike taishingile engwanda bida moshunda nokutameko kuwaneka manga munye umbono vamati vambula eta vawaneke ye kaditwangolo tafiki meumbo kujake umbo la edingudeoka meumbo ihakala movali no mafikwa isha
natango nashia monenamu okwelihela mwashiki vona inakulia vapu ye mpopifa nakaditwangolo inakulia mpopifa ne bali ende mwaike mbwende mwaike bifu macho ukeshwikemo efukula pitapo konima ngayo mafiku abali kaditwangolo okwaya kuinakulu monjuo oponga weke mupule kutya okwahulila peni vona nyilile wanga shashi vate fikulu okuyako ndabo mongula nale ashike nyilile wanga itaulikile lunduluko ile ngao oshunda shaye shimonikile eshikaditwangolo afika monjuo omo kwali akumwa neng'ono mokumona inakulululwa elime kung'alo honde omangi nemupula inakulo kwaovela tati mona wanga otodi peni no wakala peni oshili hanganda dipo wako mona wanyili nganyi ndele oshili nokupopifange ngo okongo iho popifango oshili fikuolo ndapitile po malungushu ushipa mwandi shuna kovali no ulai kwinya kaditwangolo tanyamukula etapula inakulo akengeleko mahodi tati ngaeli pimie kulu oshili paifesho potopopinena shemongulo tuli naleko ndabo neno anti ningi vali ngaelipe amo kwali ndalombwela itangalange lova vanyombo bakwetu opo tuli mange ilenge opo tudule kudindolola ngengove weshimane tete shasho ndaitavela kutya manganyilile wanga awela mekeloe nena nga utashiti olodzi olilimekeliwa neno atuningi vali ngaelipe oshili eshipaifo wadengwa nena nga utashiti kutya naame handa dengwa nale omolwa shike ndatokolelo ndabombo lyano mwedile katanya mukulu okatekulu tati ame okwali hane shine ndaja monyelinya ongula omu okwali ndayako ntushunda shanyilile wanga opo ndika huhwilemo ondayako tete ndili molupelo noka ndile shashike ndakafika moshunda ondahanga nale nyilile wanga apitifa nokwali ndiwete ndina elao ndele nanimboli owo mupya nimo wao kuno dibo ya kula yonjongo ya imbange nokuli ndihuhwile moshunda shaye esho okwali shaudifange nayi opo nena ndishuneko ndili molupelo kadila paife ndamona uyelele ngo kashona ashike ondajako ndamona oshiponga kandiwete vali ngenge oshili handidurutu kudya mono mondudomo shasho mutu wange wamono shiponga yombudange wayateka ashike shita shityo ndashuna monima shasho ulojo lina ashike okutwikila nde paife ondahala nga wautange nawe itale ondahala nena eli ile mongula eitaipyo shikundu utumene kululo eko mwalikadi wanyilile wanga oyena eko haave nande opo etu etelo dipoyo ototambula ne okanimaka nekululo indanako ndele totale kutya otwende ngaelipe opo uke mupeka kokote animokatine shaekali nina keshe shitakapolo mukadi wanyilile wanga nino kuna ashiko kushitavela yete shipewa ngengo diboyo kwe etangao ofilu nyilile wanga okwahulako shoshitiwa osho nengwa huile peni nene ano no kativa mwati no nikifa osho ni mwati edinguteoka ovanda udato kundafana navo kaditwangolo kwalilela eudite nayi kuina kulo ate wa ekipalo mbuta kwanyamukula tati kativo kwativati itakwatelwamo nomiumbola yakwetu tamu omunu twakumwena onikifa ashike vone edinguteoka ene nikifa au shatu elipo keshinano no okutiwa punonu nokuli edinguteoka odalo odatokola kukwenifa okalikadika kativa engali dombadilila shashikativa okuna kusanina kapena kafima koluko
wamekulu ngengo shodili ngao mboli. Natango diwa ashike. Mkwana mga wange wandi mutu mwongula fimbo. Ndishi kucha na nyilile wangwao okwa pitifa. Koni meshika ditwanga ologama kukunda Fernand okwaya. Kondu dae ye atelelo shumburulu. Efimbolo tuolo omunyumbo wenje didafo ihuna momutwe. Womutwe wembinga hanu edingu deo kavati edika adiliwa kukola. Nado dafika kanale, dafika mandeleta dishenjele molupelo mwi. Taikufa mukonda wayo, ndeleta yende afinda mepsa. Eshi afika mepsa omu, ya ningi nano kuli medu ya finda kwa kativa. Edingu deoka, odatokolopo dika tuale. Kativa kona kupila, shaashiva kwa lunduka, itaduru kwa anya okuya kumwinavu. Wateli ula kucho enelili, unyi umbova povele fela nana. Omunye umbo unyene ekatwa nafi omeumbo la kativa. Kativa mangeli alapo mondu dae mudimbi. Yene kuleli kepata teli nyengifa. Ona indongo yoku diteno kuleshi. Omwarika ditaku. Omwarika ditaku osho nenga umfimane kwange. Katendo oshitukuru oshito shiti amano. Oshihupilela. Poshahuli lapo. Andi kupe itukulu etiheali. Katendo kotete. Obushive kuchopini nana atuauka. Hano manga mwadonga munyalombe wakati veli kepatala. Taofo na indongo vae. Pedi kwa tulapo ondalu ya nilianga. Eita ikuhike no meemati. Yokuwete no kuli pedi kopopu nombia. Oyo ya hangwa taifuru kataputuna. Manga ngao elimokati koma ipuru wa hapu. Telipula eshita shilinye ngifombia. Yokuwete nale no kuli esho na indongo wae. Elimombada na ashakatala. Oteli pupike nale. Lope ematitae. No meva mapsu eli hanina ulutulae. Manga ngao ngeno takufo ndiba memga. Apopilo tapi. Mipa kumwashikele isho. No metu tumbola kula nale lomwi. Lamba duka pokati koma fiaopo. Kwa lipu no munjilo. No kuli no munjilo wadi mapu. Mwadongo kwali akumwano kwa tameka tadimo karungu. Hano taku shashesho shipwe. Manga mwadonga taku ye mwenyamedu edingu deo kapo mafio daela ponale. Hanu inadio onga delo daya shike dayukilila kondu daya mdimbi. Oku kwa nangala kativa. Kape na uwe shikucho kwa monangala ripikucha kativa. Oku anangala kondu daya kwinya. Mutu onjongo ngao no itia ye muulu kila. Medu omu odala oyali mota yendelele. Towale uchiota yende no napoyo maluvadi. Eshiteende medunga okuno mukonda meke. Hano aningila shike kucha eshitambaduka okulina lepo mulele wakativa. Ndele honga shike ntalimbaduka ko tetendele na shitalimbaduka olilino honale momunu. Edingu deko dia kuchakaleka ne mumbo wakativa. Wali gafi emwa shike. Sonenga umpulikini. Okatendo kotu kotete mushitukula shetu eshitiyaro shonekili kompinga shingao. Tangu neno mfumane kwa shiwa pwikina. Inojimbwa kulikongelo ka audio ko ilo ka soft copy oyo vuke lile shere mwini. Mangango hatufiki kinga upunya. Ko publishinga. Wala kupula kompinga kompaka koto duku tengela nkongo tianko. Nalano itatu no imi. Omilongo wa manonani. Omilongo mbali na heali. Wa itatu no manonani. Ano 081 64 27 861. Obino jimbwa kutala ko YouTube bawe. Shiki wa kongo toti. Ouna mambo oma okololo oshiwambo. Ano ouna mambo oma okololo oshiwambo. Nino channel angota yapo. To subscribe. Opo utelele ushitukulo sho shitiheali. Shaandike shiturako. Ilo una mambo kwa wava fefaga. Oko veri ko channel ako. Tangu nene. Kala wambekwa.